Bisa 3 hari, 3 hari. Udah waktunya bayar sekarang, buruan lah. Sebelum Abang Empo lanjutin nonton nih, jangan lupa subscribe, like, share, and comment deh. Begitu. Assalamualaikum. Kredit. Assalamualaikum. Kredit, kredit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Nah, Bang, ini waktunya Abang bayar setoran ini, Bang. Aduh, Bang. Jangan sekarang ya. Badan saya lagi meriang nih. Lah, kagak ada urusan sama meriang badan Abang. Ini waktunya bayar setoran sekarang. Aduh, Bang. Bagaimana saya mau nyari duit? Nah, badan saya aja lemes. Bagaimana bagaimana lemes? Abang sakit itu bukan urusan saya. Yang penting waktunya bayar sekarang. Saya nggak enak ntar bobo saya. Ini Abang udah 4 bulan belum bayar ini. Gimana sih? Gini aja deh, Bang. Saya minta tempo seminggu aja ya. Ya kagak bisa seminggu. Bagaimana sih orang waktu bayar sekarang? Bos saya suka marah sama saya, Bang. 3 hari deh, 3 hari ya. Kagak bisa. 3 hari, 3 hari. Udah waktunya bayar sekarang. Buruan lah. Besok deh ya. Besok pasti saya bayar. Bagaimana besok, orang sekarang udah harus dibayar pakai besok. Bagaimana sih, Abang? Ah? Eh, Bang. Abang mau nagih apa mau meres saya? Iya, mau nagih, Bang. Gue sakit sampai baik. Kenapa harus setoran, Bang? Kalau gua kagak punya duit mau apa lu? Hah? Iya. Lu kira-kira dong kalau nagih. Ya, Udah tahu gua meriang, lu tagih juga. Iya, ini kan harus ditagih, Bang. Tidak mau, Abang abang bayar, Bang. Kalau gua kagak punya duit, mau apa lu? Iya, kayak, ya, nggak apa-apa, cuma ya harus dibayar, Bang. Kenapa lu? Saya meriang, Bang. Udah lu sono minggat. Minggat bagaimana nih? Kagak jadi bayar, Bang. Kagak ada. Iya, Bang. Gue sakit sampai lupa.